Na the plan be that o, Oduma. This one sure pass anything. This plan makes sense. Na confirm plan. Because we need to hammer for this Lagos. No be lie o, no be lie. Ah, wetin dey happen? Wetin dey sup? We need to hammer for real, for real. But we go need to tell Akpan o. No! No bring that kind plan now. Wetin dey show? You wan make the soup wey we never cook sour? Akpan go spoil the plan. No even try am, no even reason am. Why? You dey ask that kind question. You know how many money racket wey Akpan don sour for this Lagos? E don spoil them. No be lie o. No try am o. No, I no involve Akpan at all. No, no tell am, no, no tell am. But e no still get as e be, Oduma. You know say Akpan na our guy. And e no go good make you and me hammer, make Akpan come remain poor. See, Patoski, make I just clear you one bitter truth. For this life wey we dey so, no be everybody go make am o, no matter how you hustle, no matter how you pray, no be everybody go get money. Leave Akpan make e remain poor. When we don hammer, we dey push am small. Akpan, things are just... How far now? Patoski. I don't... Oduma. Why are you people standing outside here? Why didn't you come inside? Actually, we just dey take cool breeze and dey gist. Na so. We dey gist. You are gisting. Gisting about what? Nothing, nothing. Are you people planning racket? We no dey plan anything. I say we just dey gist. We no dey plan any racket. Patoski, did you bring racket for us again? See, Patoski, call dey go. No, I go come block you for house. We go continue our gist of the atmosphere and dey go, dey go, dey go. Okay, Akpan. No, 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 dey go, no worry. Leave Akpan, come, come, come. No, I'll come house. Dey go. Hello, Patoski, how far? I dey, I dey, yes. Patoski, I no go fit talk for where I dey now. I dey one kind. No, wait, hello? Yes, I dey call. You go talk to me better. No wahala, Patoski. Tomorrow we go dey go there now. Since the man say by that time everything go don ready. Wait, wait, make I clear you. No tell Akpan anything o. If Akpan ask you, just find lie give am say na national issue we dey discuss. How we take make Nigeria better? How we take be good citizen? Yeah? Yes, no tell Akpan anything. Yes. Mr. Akpan get sour mouth. Him mouth don sour. So, he get bad luck. No tell am anything. Akpan. Ẹ kú iṣẹ́. Landlord. Eh? It's you. It's me. Who are you planning to invade this time around o? Abi which pot of soup you wan carry? Because I know bó ṣe ń kúrú tó ń ga, tó ń kúrú tó ń ga, I know somebody's pot of soup is about to miss. See, landlord, this one is not a pot of soup or a fowl matter. Kí ló wá dé? See, it's Oduma and Patoski. They are planning something and they don't want to tell me. They want to sideline me. What are they planning? I don't know. I don't know what they are planning. But my mind is telling me that it is a very big racket. And you know, Oduma is very greedy. I'm sure he's the one that told Patoski that they should not tell me about the racket. This big racket, I hope say the thing no go cause wahala. Ṣé ò ní di kasala? Landlord, have you ever heard of any Patoski racket that does not cause wahala or kasala? It must be dangerous now. Akpan, Akpan, dey careful, dey careful. Ọmọ tí ò níyì ìdígbò ẹ̀yìn. This one wey dem dey do two aside, wey dem no call you, and when you wan by force join the big boys, you want to do kitikiti, you want to run katakata, you no want to drink water drop cup. Ah, hey, ẹ rẹ mọ̀ pa mí. Hey, see, landlord, I must to find out what they are planning by force, by force. By fire, by force. I will do the kitikiti, I will do the katakata. I must to find out. Find out. I know say make you no do your findings. Èmi gan fẹ́ mọ̀. Make you find out, make you já mi sí. Àmọ́, I wan make you dey careful. Hey, Akpan, dey careful because no be the one wey go begin now. You go open mouth. Hey, Oduma has done it again o, on your way to jail. I will not go to jail, landlord. I will not go to jail. If you no wan go jail, sap up, sap up, sap up, sap up, sap up. Má jẹ́ wọ́n rán ọ lẹ́wọ̀n o, sap up. Orí ẹyẹlé o, ìrù ẹyẹlé o. Jíṣẹ́ fún wọn lọ́rùn. Welcome, Baba. O pélé ayé dùn mi ò yí wá o. Thank you. Welcome. Thank you. Ah, you see? Na the juju be this. When una dey hear cut soap for me, cut soap for me, na the soap be this. Wait, ah, you see this soap? Nobody wey take this soap do operation wey no get money yafun yafun. Yafun yafun. I like that yafun yafun part. I like that yafun yafun. So, Baba, na as you take tell us, na so we go do am. Yes o. Una go use am 12 midnight tonight. Tonight o. E don finish. E don finish. That's all. Once una don do am the way I say make una do am, una go hammer. Una go hammer, eh? Because na better jazz I take do this thing. Yes. Thank you, Baba. See, Patoski, you carry this nylon go una side, go keep till evening. Because if I say make I carry am go our house now, Akpan go fit go cast am. Even me, if I reach house now, I no go let my uncle see am at all. I go go keep am where him eyes no go reach at all. No forget o, no miss am o, because if una miss am, una don miss una destiny be that o. No, no miss am. No, no, I no go miss destiny. Thank you very much, Baba. Thank you very much. Paroski, I have been waiting for you here since o. Akpan, eh? What are you doing in my house? See, Paroski, you know that what you and Oduma, what you people are doing is not good. Wait, am I not your friend again? You are still my friend any day, any time. Oh, I'm your friend. Yes. So why are you people now planning racket and you want to sideline me? Akpan, this kind racket wey we wan go do so, you no get mind. Na the reason why we no tell you be that. Who told you I don't have mind? No, who told you I don't have mind? Shebi you will tell me about the racket first of all, and let me tell you myself that, oh, I don't have mind o. What is the racket? Akpan, the racket be say e get one bank wey we wan go rob this night for Itamerin by 12 o'clock midnight, and na the gun wey we wan use na im dey inside this bag so. You want to go and rob bank? Why you dey shout now? Eh? See the way you dey shout. Na the reason why me and Oduma no wan carry you along be that. Oh yeah, sorry. I will not shout again. I will not shout. So, shey you don get mind now to follow us go run the racket? No, no, tonight? No, no. I don't have mind for that kind of racket. I am not interested. Thank you for not telling me before. Thank you. I don't want to do that racket. No problem. No, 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 no. I'll just drop everything. Sister, let me call you back. How far now? Fine. Hey, Akpan. Tell me, have you found out what your friends are planning? Sister Bridget, eh? I found out o. And if I told you, you would not believe it o. Tell me first. Do you know that Patoski and Oduma, they are planning to go and rob a bank at Itameri Junction? Hey! Robbery? Shh, don't shout o. Don't shout. See, but that one is their problem o. Because by the time they catch them, they are the one that they will take to prison. It's none of my business. So you don't even worry your head about it at all. At all. Hey. It's them o. These boys. Ah. Robbery. Na wa for you, Patoski. Guys, how far now? We dey, we dey, we dey, we dey. How you tey now? Sure. You dey forget say dem talk say we must. Those babes talk say we must come by 12 midnight. All those fine girls, I wan go meet. No be lie, Oduma. How I go forget that kind important thing? Make we begin go. No time. Officer, come inside. Na dem be this. See the armed robbers here. Who be them? Sister Bridget, you dey craze, abi craze dey craze you? Who you dey refer to as armed robbers? Hold on, young men. Which of you is Oduma and Patoski? Officer, Shanta. See them here. Interesting. See two of them. Akpan. Officer, wetin happen? We received information saying that both of you plan to rob a bank at Itameri tonight. Is that true? Officer, where you for hear that nonsense, rubbish information? Abeg, if you no get respect for your uniform, respect us. Abeg, abeg, abeg. Ah ah, where you for get that information from? Ah, Akpan, talk now. Oh, I should tell that. Okay. Officer, Shanta, double Sean. It was Padoski that told me. What was it, not you? That told me that you and Oduma, you have plan to go and rob at Itameri Junction this time. Did you or did you not? Padoski, na wetin you tell am? No, na format I just give am. I no know say him go go cast am. See, officers, actually, me and Patoski get plan. But na because of say we want make Akpan, this he goat, make he leave us alone. We no want make he follow us. Na him make Patoski come give am that lie wey he tell us so. Na lie, lie give am. Our plan na to go Itameri Junction, go baff. Spiritual bath, that we wan go baff. So you guys plan to rob a bank and decided to fortify yourself with jazz, abi? Correct. Officer, no, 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 no robbery is involved o. Eh? We just wan go Orita Meri, go baff our own baff, finish. Finished. And na 12 midnight na we take dey baff the baff. Na dem say make we take baff am. 12, 1, 8, time don dey go, abeg, make we dey go. Hey, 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 hold it, hold it right there. Just hold it right there. You know what's going to happen now? Both of you will take us to where you have hidden the guns that you want to use for your operation tonight. And I say you will do it ASAP. That means right now. Guns? See, officer, we no dey go any operation. Na baff we wan go baff. Na baff. Na spiritual baff. And you guys will follow us to the station. You tell us the truth. Oya, let's go. I no dey go anywhere. Wait, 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 wait. I no dey go anywhere. No confess, no confess. Na dey hold our guns. Hey! Ask am. Hey, wetin? How you go do it again? Na dey hold our guns. Where did I hold gun? Where did I hold gun? Move it. Na dey hold gun. Move it. Go and deal with am. Go and deal with am. Move it. Na dey hold our gun. Hey! Even me. Follow them. What concern me, officer? What concern me? Abi Oduma, make una subscribe to WAP TV channel so that you will see all our episodes, old and new ones. Even the ones that we never shoot, you go see them there.